Mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. King kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu king aldo ngeni. Ampon Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa ligaya banua ring kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Ikaming keka magsakdal. Virgen ning Santisimo Rosario. Panalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Ikang keka magsakdal. Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa ligaya banua ring kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kaming keka magsakdal. Birhen ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangaralan na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa ligaya banua ring kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami, kaming keka magsakdal. Virgen ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakoronahan a banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning infierno. Iuli mu sana king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Mariang pengagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami, kaming keka magsakdal. Virgen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon ing panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi king pepalakuan nang anak nang Eva. Ika ing pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, o Santa Mariang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubli na mebie, pagkabut at pagkalam kekami, blessing. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming daptan ing kalamnan da at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na mu rin pung Kristong Ginu mi. Amen. Para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Para karing kaladua king purgatoryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dinan mu pung kapaynawan alang kapupusan, Ginu. Aslagan mu sana pu king sulu mung alang angga. Manatili la sa king katahimikan. Amen. Amen. Mary with her loving Son, bless us each and every one. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santa Mariang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. Ampat ing pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sa pu iti keni king pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu, atyu tana pu ngeni king ka-28 Dominggu ning karaniwan a panaun. Talakad tamu pu at kanta tayang dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Nganang mengutang ning kayanakan a mabandi kang Jesus, Ginu, nanu ing sukat kung daptan ban tanggapan ke ing bie alang angga? Ninu mu ing e magnasang miras banua? Ninu mu ing e magnasang mikabie alang anggang kayabe na ning Dios? Dapot kadalasan e taya man kukutang ini. E taya kukutang nung nanu ing gawan tamu. Basta't gawan taya mu kabud ing buri tang gawan. At ating pinandit na ring gagawan tamu e la makayakma king pamaglub king bie alang angga. Anya ngeni aminan tamu ing dakal a pamikatagun ing e tamu talaga depat ing dapat tang gawan para king pamaglub banua. Manyawad tang pakalulu keya. Manalangin tamu. Kaniting misa, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat, ding pamilyang manuknangan king Barangay San Sebastian, lalung-lalu na ding pamilya da ri Jennifer at Amira Valencia, Lauro at Loren Musni, Renato at Sotero Musni, Herman at Herminio Musni, Rodrigo at Allen Francisco, Elvi Francisco, Rogelio at Corazon Nogoy, Jonas Concepcion, Alex Sianga, Alberto David, Fred Mata, Carmelo Ocampo, Juanito Gamboa, Lori Castro, Hilda Cabrera, Marivic Landicho, Remedios Cueto, anti mu rin ding pamilya da ri Sito at Edna Carlos, Georgina Evangelista, Ernesto Janet Cruz at Lydia Benzon. Pakipangadi tala naman ding special intentions da ri Bot Lalu, Nestor at Ami Sumang, Paredes at Celia Peña. Pagkalub tamu mu naman ing kekatang panalangin para karing masakit, lalung-lalu na di Aaron J. Peña. At ding meyangu bie, pakipangadi tala naman di Ray, Monina, Rufino, Alaya, Leticia, Sotero, Marito, Renilyn, Charmaine, Nemenciano, Carmelita, Pedro, Purita, Emiliano, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Centula, Geminiano, Jovencio, Irineo, Blas, Belen, Benjamin, Abdon, Arthur, Rodolfo, Erlinda, Edgardo, Fortunato, Maria Teresa, Teresito, at ding sablang kaladua king purgatorio. O Dios a Ginu mi, ating metung a bage kulang kekami, ing atalastas mi't asane king isanu pa mang bage. Matampa mu sanang katmuan ding pusu mi karing pibandian ning lugud mu, ban ing sablang makayaliwa kaniti bina nang maging alang ulaga. Malagwa mi nang iwaksi, ban makatuki ke keka kambe na a mekisanmetung karing kalulu, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Manalangin ku at mibie kaku ing katalinuan. Menigapu ku at ing espiritu ning kabiasnan dinatang ya kanaku. Pepalalu ku ing kabiasnan maygit karing setru at tronu. Ing sablang pibandian alang ulaga nung keya pakilimpi mu. King isanu pa mang diamanti e ke pekilibe. Uling nung keya ku pakilimpi ing sablang gintu, mengari mung karamput a balas nung isiping mu keya ing sablang pilak. Balamu mistula mung burak, liguran ke maygit king masanting a pamikakatawan o king leguan. Pepalalu ke maygit king sulu. Anti na ning ing linang na e biasang kukupas. Kambe ning dinatang kaku ing sablang mayap a bage, ing pibandian a daralan na e mu abilang-bilang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Ituru mu kami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan ya. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan. Keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalit kami at tumula. Kagising me neng abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas. Ban dalid kami at tumula kabang mabie kami. Alilan mung tula itang kalungkutan a kekami pepagpa kanitang panaun ning kekeng kasakitan. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalid kami at tumula. Ipakit mu karing talasuyu mu ing makapagmulalang depat mu. Bustan mung ding palipi mu karelang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Katmuan mu kami king lugud mu, O Ginu, ban dalid kami at tumula. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing amanu ning Dios, mabie at mayupaya, maigit ataram kesa king isanu pa mang espadang doble taram. Managlus angga na king nu la mikakabit ing kaladua at ing espiritu, angga na karing pikalukaluan at busbus da ring butul. Asasagiran na pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang melalang, makabuklat at makalantad king keyang panimanman, at keya tamu munye kuenta tungkul king kekatamung sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne i Jesus, ing metung a lalaki pupulai yang linapit keya at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu ring kautusan. E ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manakuk, e ka maglaram, e ka mamirait. Igalang me i tatang mu ampon i indu mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa inyang anak ku tiparan ku no reting kautusan." King mitmung lugud, i Jesus linawe neng maratna ing lalaki at ngana keya, Metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu, at ibie mu karing pakakalulu. Kaybat, tuki ka kanaku. Inyang damdaman na ning lalaki iti, melulam ya lupa at malungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Kanita, inarapan nong Jesus ding alagad na at ngana karela, Tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios. At ding alagad mebigla la kaniting amanu, dapot ngana pang tinuglung Jesus, Anak, tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios. Mayan ya pa king metung a kamelyu ing lungub ya king busbus ning karayum kesa king metung a mabandi lungub ya king kayarian ning Dios. Lalu lang mipamulala ring alagad at mikukutnanan la, Nung makanyan, ninu ing miligtas? Dinawe nong maratnang Jesus at ngana karela, Karing tau iti masakit malyari, dapot king Dios ali, ing sabla apapalyarian ning Dios. Migsalita i Pedro, Lawan mu, likuan mi ing sabla at tinuki ke keka. Wa, nganang Jesus karela, at sasabian ku kekayu ini, nung lakwan ne ning ninuman ing pibale-bale na, o kaya ring kapatad nang lalaki o kapatad nang babai, o kaya i indu na at tatang na, o kaya ring keyang anak at o kaya asikan, king uli ku ampon king uli ning mayap a balita, tanggap yang dinadinalan a ukdu king panaun a iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, indu, anak ampon asikan, at busal ning kasakitan anti murin. At king panaun a datang, tanggap yang bie alang angga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu naman. Deng katutubu king Africa o kaya rin king India. King India, dakal pung matsing. Makananu ro kanung darakpan deng matsing? Atin la pung simpling paralan. Kuma la pung bikan. Balu ye pu ing bikan ne pu. Itang bao, ngara king Tagalog. Dinan de pung busbus na saktu la, ya mu pung milub ing gamat na, ing gamat na pu ning matsing. Pota kanita, ibalik de itang bao, nung keraklan pu, aspak la pu rin, ne, uling kukuanan de itang laman, itang ngungut. Pota kanita, ibalik de, kaybat pakatali re, kaybat dinan de pung ningnang mani, basta't nuts na nangnang dala. Bili re pu ketang kilub. Potang abaw ne pu ning matsing, siguradu pu pakikuanan ning ilub ing gamat na. At siyempre pu, pota pu kasing saktu yang lugub ing gamat mung makanyan, potang kay asakmal mu ne itang isipan mung manyaman ketang kilub. Istung kinan ye ing gamat na ning matsing, siguradung e na ne pu at apalwal ing gamat na. At siguradu pu naman pu, uling isipan na maulaga itang tatalnan na, e ne pu ita bili. Anya, arakap da ne pu kanita ing matsing. King kekatang ebanghelyu ngeni, medyu melungkut ya i Jesus, menamdaman ya. Uling ating magnasang lungub banua, ating kayanakan a mabanding bisang lungub banua na mangutang kang Jesus nung nanu ing gawan na. Kitnan ne, ngana, itang introduction tamu pu nandin. Nganang mengutang ning mabandi, Ginu, o mayap a maestro, nanu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga? Ing amanwa na keni, Sigurado naman pu, we will have life eternal, e. Kamate tamu pu, lumipat ta king bie alang angga. Sigurado ya pu ita. Ing mung kutang keni, ing kukutang na keni, life after death, kayabe na ning Apung Ginu. Aliwa itang life after death, kayabe nang Satanas, ne pu, aliwa ya pu ita. Ita, desisyun ya mu naman ita, pero atyu kekatamu nung buri ta ita. Ngeni, ing bisa kung miras banua, aning buri nang sabian, nanu pu ing gawan ku? Ing pekibat nang Jesus, primeru, ngana, gawan mu la ring 10 utus. Nung surian mu ngan deni, negative la ngan deni. E ka makamate. E ka makipangalugud. E ka manako. E ka maglaram. E ka mamirait. Metung ya mu pu ing positive. Ya pin ing igalang me i tatang mu ampon i indu mu. Paki-check yu pu ketang kekatamung arap pisamban, atyu la pu reni, reng 10 utus. So, ikua na nung kiparan kanu nining lalaki. I already did those things, Lord. Ngana buri nang sabian, nganang Maestro, ibat pa inyang anak ku, tiparan ku no reting kautusan. Buri nang sabian, manintun ya pang higit karin. Atin pang kulang. Actually, talagang atin kulang para kang Jesus. O ning buri na mung i-simplify Jesus anyang primeru. Ba kanita, uling kayanakan ya pa, lumalam ya rin datang ing aldo, ngana sigurung Jesus keng sarili na. Uling dyang anak ya pa mu, pagnasan na ning palalaman ing kapagnasan nang lungub banua. Nganang Jesus kaya, metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu at ibie mu karing pakakalulu. At kaybat, tuki ka kanaku. Ngana ning ebanghelyu, ing reaksyon na pu ning kayanakan a mabandi, melulam ya lupa. Lawen yu no pu ring kasiping yu nung lupa lang melulam a lupa. Maibugmuran, kanyan ne pu istung malulam ya lupa ing kasiping yu, maibugmuran. Kaybat ngana, at malungkut yang meko. Malungkut yang meko. So, melulam ya lupa. E ku balu makananu ing description na ning malulam a lupa. Itang lupang maibugmuran. Kasi istung malulam, buri nang sabian, muran ne pu. Kaybat ngana, uling tutu yang mabandi. Tutu yang mabandi. Keni ne migsalitang e masanting i Jesus. Ngana, tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian ning Dios. Nanu ing sangkan? Nanu mu kaya ing sangkan, obat ding mabandi king ebanghelyu tamu, na e la milub king magkasakit lang lungub king kayarian banua? Ita pin itang reaction na nitang kayanakan a mabandi. E no buring pisali ing pibandian na at ipamie karing pakakalulu. King diretsung pamagsalita, e na buring itabili itang atyu kaya. O iting ing problema. Actually, e ya mu pu kareng mabandi ini e. Kekatamu ya ngan ini. Ing kukutang na kanyang Jesus ya, kekatamu ya pin ing nanu ing e mu agyung itabili para kaya, para lungub ka king banua. Nung ikumpara me, sanu ing mas maulaga, ing pamamunta banua o ing kapanintunan mu? Sanu ing mas maulaga, ing pamamunta banua o ing karelasyun mung pasalikut? Nanu ing mas maulaga, ing papunta banua o ing ugali mung e makayakma? Sanu ing mas maulaga, ing kekang bisyu o ing king pamamunta banua. Dakal pu karing kekatamung gagawan na kadalasan e tala agyung itabili reni, uling balamu, at kadalasan e man balamu, ing dirinan talang mas maulagang pamamaralan kesa karing kekatamung dapat gawan papunta king banua. Nung lawen ke pu king aliwang pamanyuri ing sasabian, isang mikakasalanan a tandepatan marok, ne? Nya pensa, mipapakaili ku pota pung ating mangumpisal makanyan, ala na ku man pung gewang marok, ngana. Ala ku pung gewang marok. Lalung-lalu na pu potang pamilitan keng mangumpisal ing metung a masakit. Ala na ku mang gewang marok, ot mangumpisal ku keka, ngana. Ing kaya pu kanta, ma-irritate na ku. Ing pakibat ku pu, atin na ku man pung gewang mayap. O ita pu ing metung pang kasalanan, keni king kekatang ebanghelyo, papalto nang Jesus na itang pamamie na king kayang kayatinan karing pakakalulu, ita ing pamanyapat mayap. Anya, indirekta nang pamagsalitang Jesus, pisali mu ing pibandian mu, bakanta e yang maging sangkan ning para dapat kang mayap, para makagawa kang kayapan. Diretsu ning medyu drastic ning inagkat Jesus ini, uling siguru ikit na talagang sumbagal ing kayatinan na, ing pibandian na. Samantalang nung surian mu, karakal na kaluguran makwaltang Jesus, ding mabanding kakaluguran na. Ninu ren, detang aduang dinatang anyang ilibing de i Jesus. Adua la pu ren, i Nicodemo, ampo pu i Jose ning Arimatea. Migdala lang pabanglu reni, anyang itang pabanglung gagamitan para karing pamaglibing. Kakwalta ra pu reni. Kaluguran no reni, pero e na sinabi karelang, "Oy, pisali yu ing pibandian yu." Ali. Kasi, akakit na namang Jesus kareni na e ya sumbagal ing pibandian da. Oras na kailangan nung Jesus, siguradu atyu la. Lakwan da ing sabla para kang Jesus. Anya, e na sinabi karela. Ninu pa? Ding mikakapatad a Marta, Maria, at Lazaro. Makikipangan ya i Jesus kareni. Istung dinalan yang Betania, siguradu makipangan ya. Siguradu mu ita. Wa tutu, mekatapilan ya mu ing kwentung na pintalan no rening mikakapatad. Atin pang insidenteng in a sense, mikamuanan ya pa i Marta, uling masyadu ya kanung abala king miyaliwang bage, at tinud yang memili i Maria. Atyu ya i Lazaro, siguradu, makikipagkwentu ya kabang mamangan la. Nya, e na sinabi karela ing pisali yu ing pibandian yu. Ninu pa reni? Detang babaing tinuki kang Jesus, ban isuportan da ing king financial needs da ri Jesus. Ninu ren? Di Susana, ne? Asawa nang Cusa, ngana. I Maria Magdalena. I Mariang kapatad nang, o pinsan nang ima na. So, ren. Then, they supported Jesus financially. Pero e na sinabi karelang lakwan yu. Uli pin, ita pin susuportan da ne. So, keni linawe neng Jesus na talagang maragul yang sumbagal kaya. Nya, ita pu ing i-check ta king kekatang sarili. Nanu mu kaya ing tatalnan ku ngeni a e ku agyung itabili? At nung iti maging sangkan ya para king e ku pamaglub banua, abay magdesisyun na ka. Itabili me para kang Jesus. Anya ngana pin Jesus, mas mabilis ya pang milub king busbus ning karayum ing metung a kamelyu kesa king mabandi. Bakit? Kasi pin, e ne atabili ing kayang pibandian. Ing pibandian a amanwa na keni, ya pin itang tuturing tamu mu namang pibandian. Agyang ding kalulu atin lang tuturing pibandian na e ra atabili. Deni, lawen tala, i-check tala. Nanu ing pahalagahan ku na e ku agyung itabili para kang Jesus, para king Dios. Managkat ya i Jesus, ngana pin kening kayanakan, kaybat tuki ka kanaku. Follow me, be my disciple. Nya, malyari kang maging alagad nang Jesus, oras a tebili mu ing dapat mung itabili para keya. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Panalangin ning balen. Ing sabla apapalyarian ning Dios at ayawad ta keya ing sablang e malyari king tau, agyamang mabandi ya. Ngatang manalangin, Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing mabandi, ban e la maging bihag ning karelang kayatinan, nune bagkus ing karelang pusu ya ing maging manimuna rang pibandian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing bayu mung migkualta, ban e ra aisip ing ngeni akamtan da na ing sabla-sabla, ban manatili lang tapat karing karelang kakaluguran king pananung ala pang mibagua. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing taung mebating ing sabla rang pibandian, ban e ra masolung panamdaman ing pait ning karelang kabilian at manatili lang ating mayap a pilubluban. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing kalulu, ban e la mayamumut king pibandian at mipagkalub la king kailangan da at migit pa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para king Santa Iglesia, ban e na paintulutan ing bihagan ne king kualta, nune alang malit neng akit ing kalulu, bilang ing mumunang mayayaus king kayarian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ike ngan sana maging talasuyu na ke ring kalulu king yatung sinugat ning pibandian at kayupayan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Tune pin karapat-dapat ing pasalamatan da ka, O Ibpa ming miglalang, inya tanggapan mu ing panalangin at ain yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia, yatad na kami king kekang ligaya. Iti yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kareldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing meging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka Ginu, kambe ring sablang angel king karelang dalit ning tula, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, a parangalan mi king titulung Birhen Santo Rosario king bulan, ngening bulan na ning Oktubre. Kambe nang San Jose ing keyang esposo, kambe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Atiu banua, misamban yang lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami ing ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ayan, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngeni ing e ta malula malupa, e tamu malungkut king arapan na ning Dios, kapamilatan na ning pamamie kapayapan king balang metung. Iting pamiyabe ning katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo, pagkalub na sa ing bie alang angga kekatamung sablang tanggap keya. O Ginu ming Jesucristo, bista man e ku karapat-dapat tanggap king katawan mu't daya, makanyan man king uli ning lugud mu at pakalulu, makapaldan ya sa king kaladua ku at katawan. Kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus. Buri na katangang akayabe karin banua, at nasa na ing seryosuan taya ing pamaglub banua. Buri na yang priority tamu, yang mumunang dili, makasadyang itabili ing nanumang maging sumbagal king pamaglub ta king siping na. Mapalad tamu ngening lalapit kaya, ban tanggapan ing pamanganababie na a makasikan king kekatang pamaglub king banua. Ginu, Ginu, e ko matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ing sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, esposo nang Maria. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie. Uling Ginu ya, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu ing pamanuki king Ginu. Salamat king Dios. Gamat king limang siglung kasalpantayanan, daralan mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ume kami king aslagan na king amanu mu, suyuan ding mangailangan. Dala ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda, ing kekatang kasalpantayanan. Daralan mi kalam ning pangatubud, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Daralan mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian. Tangu kami, Ginu, king misyun mu.